Шыны зауытындағы қытайлық корпорация күн сәулесінен қорғайтын және күн көзінен қуат алатын шыны шығаруды жоспарлап отыр. Бұл жоба жыл соңына дейін жүзеге аспақ. Қазір зауытта күніне 500 тонна шыны шығарылуда, дайын өнім күнделікті құрылыс саласында сұранысқа ие болып отыр. Десе де зауыт басшылығы жыл соңына дейін күн сәулесінен қорғайтын және күн көзінен қуат алатын шыны шығаруды көздеп отыр. Қазір шығып жатқан шынының үстіне қосымша тағы бір слой жүргізіп, күн сәулесінен қорғайтын, күн сәулесінен энергия үнемдейтін осындай шыны түрлерін шығарады бұл зауыттың басшылығының бастамасы өзінің. Оны жылдың аяғына таман жүзеге асыруды жоспарлап отыр.